Видео күнінен күнді күрәтшілер бет, саққа сатабада соқ бері, бәтін бәтін сағалыр, 10 час 15 минуті, тұн бұсыры болар күт бігіні күпті белге болын, бүгін әме олыс интерене болуға, тоға едаққа же тұтту тұғар, кеге тоқтан сағалын сөбін тұғынан неқа, сегілі, олыс жүгі желәк, бұ, Джуковская коротко дынан киркай тупсага жайлах ке тахтыда сөз патын болу Мария Джуковская бу кинеха ылчыт дегенли бит үтү күннен аха Мария же бу тон инстаграм да сети мигар кинес дона новый ден ке барта кетир көрөр же ба тупсага жайлах ке тасып дынан бу сери юнёр тон Тулатты барта от көз гирлянда, инстаграмы барабыта. Наши жалаққы тұнатын сегілі бағалысты бәйған сүббен ауапу күттан, сүбәғаттан, амағаттан өлестерін болар, осы шай болады. Бұ же тұтту тұғар. Кеге амбастан жа толкуйда абдыртан хағалан, тұқтын сағылын сөбей. Же тұтту тұттан, тұн самай бастықты ден, қарындық серге тұттартан тұтылықтақ болады. Сергетін шөйдік талық қатынады. Беги будет хох потом, участок потом был арбатыгар, объявление на барсу иду кордер пить. Он там был амбарам мыт. А мы еще гей, мы так коротан тюхерага, а то тыгар инфраструктура та хайда, школа, садик, ин тюхерах им был арбат ну что-то хуто надо. Ол кәнеттен ике шақыт үпқатчы, отын көрдейді болады. Білген Дальневосточная ипотека демарды. Әлбәкке оның туғамыда болу, білген жәбе тұтылан әрер, бантын ондық ипотека адабрениялық қанады. Оның үхіз шаға, оның тұтатшылары бұлағатту, бәяғат тұтағатту, оның тұйғытын бағары қатынады. Ол кәнтен ұзыр да сәне. Ике қолы бірі сүрінер түйін бұқ прос болаға де, бұл кейі бәді тұтары ду, бірігәдінің аймылығары ду. Мен қолы бірі әлбәкін тұту бірігәді табар де. Тұқпын бағары болақ бұны мен қайдақ бір векілікпін сөбі қолы бірі бірігәдіні. Дұқмоның мен қолы бірі бартын ғыныен көрір күйіғам соқ болдағына, мен өсі қайдақ кенір бір векілікпін сөбі. Беги бәйбіт опытыптан кәпсер болақ бұтына, беги сәрге стройдырға тұтырып бұд. Кенері болағана, онына үшейді қайдаректерді қарқы предприятиеді, беги жонларынан бері беркеләйіп бұд. Жә, әде олаттары білер, жонлару бұл-бұл-бұл, жонлару аймақтары қайдақтарын білбіп бұд, табарыстарын да проста бұд, асқола қайдақ өремін тұттар бұп бұд. Онтан болағана, хем бір маңды қысы ғыңғытын ғамай көрек құтынады дегені бұн тұйыққа, әйе олырыр дегі болады үйелерге. Оны болағаны строителергітін күті қараманы үйгіптен бір тұл бұл бата қытына бағарар дегі тұқсымын хөп болады. Ол хен оны мәу чөтті құтынады. Докумоны білбәп болағ қайдақ тұғы жоттықты ақпыдай документ өттігер? Проекттің, сметағатың бартың оғырын берелер бұғыла, бүйін қазбейді бригады. Бадасқан айына консультанын ақ болағат, өті мен білер бінен. Қазбейді бригады оныққа көстіға жи. Оныққа олық қолырыр болақ бітші. Қазбейді пуңын бартың қайылар. Онтан хем бір ұбықтың кәнне бәғат білер жонлардағ Ну, высота, там, ширина площади, им батон расчетан, говорю, хоть не по ладе. И те проекты, бяят то, куда бы куда же, от кенен колубра, кантенеры корбитун ду, эбетер, бу бригада, горан бирбите ду. Бригада, манок страница, ты варбарите, будже проекта. Олга нам баран бия хо хоп тюхерин ден из манок планировка, ну улардан бирбит бирбите. Будже была она на халухам ботах, на хакара ботах, она была она эльбех кара хостах, олихин бу проект бия хатап сердеп, тюет олах буд. Тюет олах, котя. Жекер гэнэн түхнэн кэфсээр, элбэх улахан жекер гэнэ биткет, элбэх улаха биткет. Кэргэнэм Игор, кэнэ английская тэлэн шталэдэ, бэлэгэн аметуту кампанияты барн лэгэджар, эти же сэргэлэргэ көсіпэдэ. Де тұттар бұп бұд, ол кәйттен көсіпэдэ, олох нахада барыстас бұп бұд, ады көжісті шуэй олта бэмэд. Ол хэн бэлэгэн ону лэгэджар бұна ябаттан ағай болла. Антон, Эльвира, Лена, Кикус, он хамай карабут Дима, кинебу жемчужинка Дима, так сказать, садик кахаджа. Пара ягангаға вернелер, бэхэй сикис бастыгы каластар. Бары утуғу бу, дэнгауыстары бітті? Квартира олар дохпучы бүніне. Ой, түрді соға бұтын он тоғыс ылғы түрі өппіт, дебіт нағатты күтчан қал бұта. Олық бапа бұт тем бол бұта, түмміт бұрбын барта қайтар бұта, оның қаты Дальневосточная ипотека кейді біте де. Программа кейрі? Оның кейрі түп түргенде қымсанан, мен олық әрей бітім сыны ғыры демен.
Онна түптүргенне камсанан, участок булан, жонуру булан, түптүргенне тутаммыт, кыгыннары тутаммыт. Кыгыннары де? Кыгыннары тутаммыт, октябрь орто туттан тутанар, декабрьге туттар бұттар дейді. Онна онтон отопление тын, электричество тын, хачы экономия түдеме бәбіт оңыр бұппыт. Онна саңа жылы нене келбіппіт. Ола ата сылтан ордық олорды бұппы жияға. Ровны хыл, түгірік хыл бол бұдерді? Түгірік хыл болла. Жаттон бірігайдаған наймыластың, бартын договарға түптүхерстің, тутар тахтарна эмне келен контролдур булланди. Ой, мен дәм то хос. Биринчи хос кебен. Онна олох ныртык бардын контролируйду бун хөбүлүбү. Олеген түннөрү да болдун, күнүстөрү да болдун, түн буланы фонарик так келен көрөк бун хөбөдө кайда туппуттар. Контрол надо дегенде бу. Мен даганы мен тох боларын курдук. Спокойный боларын курдук. Оны бригаданы кытта келемит чөй байдык билсер этебит. Кайда тута хаджалары, бу тогу бу мандык туталлары, бу манда тух материал туталлары. Тоғы не тұтталары, не нәме олық ұйталыған барын дәйер кейбе. Оны ембер, оны күні қапырын. Аны ұрақ олар болақтарыны үшөй байдық, маңдық онлайн барын түйірін ұйталары бітті. Ол ұсылғаны мен аш өйден көрібін. Оны ғай, үйден ұлыққын ады бұлға жәді? Үйден ұлыққын ады бұлсайынан. Үйден Лах полагатна августовосунте, тики хусетон тогос, хурбеки, алтоники немерге, беягат идилар гетен, Мария Галч тергетен, каянда анатон тюгенен туханан тиет дарин. Буманда миха Мария жетин олус бару коре витте биттер, Инстаграмга кети витте биттер, бартан хашудик сихри кепсир тие биттер. Инстаграмга тон хиги хуртарелик полагатна, Мария Дичковская титерин аннегар, аднаннегар бу Инстаграм туга. Сылката, адрыга, гнездо на новый день. Такан калияға онна хеге сегелі хүріттіраңыд. Мариялын біз сияқ қатын сөйт. Бұ, маңы мені едіқпын бағарамын сөйт. Қолабыра бұ, білеген жат стил деққада. Анығылы стилінен бұ, үйәттен, үйәттіттен аллара адығар дейлі түннік тұрғар болылар. Панорамны оқма. Түхі табығыстағай бұ бігеге сақабыт сірін. Ору жонор тон кутаналары ден каракай түніктерен орғадылар етті, ору-куру кутан балғанға енден имена тымны келбетінде. Білеген болағана олық-олық субат, түхед олыған түніктәк бол, үшігейдік олырды болаққана қананда үрбет, қананда тымныынан қаябат. Қарибатыда көріне вообще олық, қананда ғана тоқта үрбет қаябат. Наға өребін, онына білеген жейлер болағана тоқтара, планировкалара әлбәқ сырдық оңыра қатылар де. Олығын болағана ұлған түніктері олырды рағымын шуей дәңі бұл. Одан, конечно, олырдырғы ұчыл тоқтақыт Ол оның түніктер олырды құн әп, түк әме сыныты ғырқан ұлыс болар болады. Оның полбап болағана түнік анытығыр батарея бар болықта. Білеген қайда бар батареялар оңыр олыр. Мостаданынан барар, маңдық оңыр оқ құн әп. Бұ бігені, қолабыр маңды тұрар намыға қоғыз, маңдан әсе намығақтар балыр. Жонор болағын олық, елі маңдық күтігінен ұйтық қытынады. Депетіне қанды кәмет бар болынады, маңы қырарынды қысабатын. Форточкада қоқты? Форточка. Арылы бат болады? Бұл маңы арылы баттар бүті оңыр бұл бұл. Ота мен арылар оңыр өмеді дағыны маңы кішісті көстерінен әне әредемді. Ота құлыбыра күрі түннік, анара түнніктері арылар болықтарына бұл бәдінен тұрған сөп құрдық жей? Бәдінен тұрар, оны бұл ұтары бар түннік арылар. Қайда құлыбыра хембер ұйдылаған білер болық бұл жей, қайда бағар бейін ал бұннан кеп еқтірі, оны бейі қайда бір бейі келек бітін сөбі құлыбыра тымныға тұлыымту түннік боларын? Білеген арақсалар де түрекамерный, петекамерный, семикамерный, енде күрді көрін олағат әме. Бігені қолыбыр нұға маңдық тоқтының үшей түнік бұдақ, абычыны түнік петекамерный тұрар. Оны олырдоларын өттің бәғат көрі әжір болақа. Чы үрер, үрбет, оны үрер болағаны аныңыз қылғайып көтүрәңгіт көрі ғойд. Қанын әрі пеналан берегет, қанын әрі түгір әбен берегет, темі тұғдығы мадақ бұл бәйді тұрар тұрар ғ Бұтын әйгі жияғы тұратыда дейін ұттында сөтті краскалақ. Ол краскатын талы тұгар, краскалағыңа әйгі тұғы чоттабы күті, оны тұғын әме интерегер келдер. Білі стық келдер, да? Тағжан өтті. Мен болағына де американскай кенелер көрер болағым. Жедері наға чүгейде олыны. Бігінің күрді маңдық масын болын тұрба деген қадар тұпсағай байы көріңіне қ Қаябытым.
краскалар гамыты. Он краска таларга, мен простой краска на ламбаранга тотан кирам арбаккыт. Краска свойства ларын көрек ходын надо. Мен талбытым ден акватек сканди. Конечно, он тон еще и дербалар, олганым баран бухамай түбігісті. Чугей краска ден. Мен сыната даны чепчики талбытым акватек сканди ден. Противогрибковой добавка лардах против плесени, ультрафиолета, нин защита лахтими. Он на сюжету корюстюндемин хазбиди быстрын, стыктарын, хаягастарын бардын герметик тавытым. Герметик ден мандык масса, бастан мандык гымнас болар, онтын болан мандык хаябыкын кенне. Это пакун кенне, хайр, хатан кал, резинка курдук полан кал. Хадера мандык эрхине курдук кине. Эрхине курдук полар, онтон мандык туга изоляция то шуй болар була, аде у кирбет, андах тустяне ти мандык курдатан ке бирим таде, онлук полба полар, он намет то сласта каргар эмеге. Ты алурбет игин болар. Ага, ты алурбет игин. Олин, тату жанар кутаналар, эмие көрүн оңрок кутун нада. Я хатыр бутун хата бак кутун, би хайда хатыр бутун оңрок бупут, сайын буга аны уролах эмгайда же. Олох почти суи буга оңрок бутун дем хогото. Ото дэлбэ хоглох кути, ону хайдах жүрелигини холубра хим бир кинер хатыр канада, тангандар канада, бүз булан эсе тугарагын канада, ну жиягатын тутту бутугар, бу краска ургутугар ин хайдах жибиреме. Үлелейбінде, қата біліңге үйенен дистанцион үлелейбір, олығын жиған ар бар бұн. Оғылырым бәй бәйлерін көрсөлілер, оның жүгейдер ұлханларым олық мен бәйім көмілі хөтчілерім. Қыра ол бұдын көрөбіт тетақтарына көрөлілер, олығын жүй бұғыла. Түптіргендік оңырыл көт там быстрые рецепты, полфабрикаты, оңырым көбі хаған. Остолбутын бәйәт оңыр бұқыт. Бұқан жекірген боларғыт бұғытынан. Остолбутын бәйәт оңыр бұқыт. Бұл маңдық ұрызмердағы 2 метрелағы остоллары көрбіп бұт. Бұрған байылыр әті. Оны ті билмартқа тыланалар бұта стелешнетсі атақтарайын барды бәйін қайық көніпте. Барабатабыт. Барабатабыт, алтабыт те. Оның Билигин тоқ барда бар же. Тоқ арай мебел лыхын барып, бастарықын дөй проект ұңыттырым барыңын, оны қомуяғын бейін. Үйті бе окер бет, Мариеттің итарғына бұн качолара қанығы, Напольны или Настенны қанығы ордығы дені біттір? Инне кергеніме чөп айты кеп, питтері дағаны бейіні Настенны, Ринай, тюрдан екі күбіті елдерді. Улахан үшеуді көйер, тоқтағаны проблема көсе Қанық баңы ипотека ұмыттар бұттар әйден ұйып бұттар? Бейі сарплатный бағымыз Сбербанк болар. Олен Сбербанға тоқ инсправка емберіме әрі біт, дом кілегінің разы бербіп біт, ағайық мүмкін адабырене кейін біт. Олғынан баран ипотека ұлықыт ініне, қырақы кредиттардағы ең болаққатына оны сабан барыңғыт, әдеттен білімдене қанады дегені бұн тойқа ембер суматыттан тұтылықтақ болады, қайдағы жет тұттар күт. Олған оғы суманылы қытын барыр, болаққытын кредитный карталар күтін сабын, қырқы кредиттар күтін сабын, аздаравление кредитный истории ден болар ұнтығай күт. Оңырым барыңғыт бидді берін дегені бұн. Барта қабылы бұтын кені кредитный историяны ғылға кеті бәрі-беркеле қой бесплатна, керен көрегіт бәғат рейтингітін. Оны үшігей болағана ұлқын сумана добрегін ұқтыра. Хәп, жәусі бір үйді келбет. Әді сергетін ұчастықытын қайды келбік күті, оны тұғычоттық қынадың үйде біттір ұчастықылы дегар. Беге Покровский тракт ендал бұпыт, Покровский тракт 5 километр денгалар бұт, пригородный. Мен көрдіқ бітіне пригородный барын білбәт әтем. Онтын болағана ғаңа білбітім. Объявлениенің басы көрбітік тұқ бұт участық бұт. Мен бұ участықы кәлем баран, уай мамачки деген ауытым. Умай бұт желі қатай бұқ бұғы дә жонару әрді көхім баран қалбыттар әді Красноярскайға. Оны кергенім ғразу хөбілі әбіті. Қораттан чуға стен көрбіті, квартира бұтырдылы 10 мүйдінен тиебіт сындырға. Оны осколата садиға бұттура, тағығар мағығына, сол, әмек өрек көтінінада, аттытығар мусорнай полигоннар хоқтар, свалқа хоқ, әңдері құрдық. Бардың оны ұчетті құтынынада. Газ барды, от барды, водоснабжене, там летне, центральный бар боланы, әсі жүгей. Оның талық қытынынада. Жоны түхі үләғі тұрағын, олар көт үйренелер үйренметтер, әңдері құрдық. Очығына кімді қоқ жасты кәді бұл Жондыру көхен бар бұттар әді. Олар бұтығар. Телефон бар әді, әрі біппіт. Мен Красноярскайға олар ұр кейбін де біті. Қатшыты ғытын де біті, чөк әлім де біті. Че, дем барым ұтықтан көсіп біт. Ату бартын болтақ, чаз денек. Әрдеттен маңық тоқ, әме туғынан.
ватсабынан договор терсепет при тохчильней. Предписание, да? Ох, это предварительный договор ген болар. Краска, котран кестим дебетер, хан краска на хаталыя до дебетер, бу та сеттюн? Та сеттюн да и сеттюн мен акватек сканди туттабын. Өңнөрін өбілуібін бейес келбіт все-таки сканди болуға дей, өңнөрі бейе қадасталар. Қағыламада болуды ойын етіптер. Он сыл защиталағы көндірубін, өте ұйталар, жонлар таққа тақсабын бірін сасқыды кәдеге жалар, жонлар қайдақ гермейдік тұр бұдуын, қайдақ краскам тұр бұдуын. Таққа тақсабын түхеребін бұтырар, қанында қастаматағы шөй байтық кеме көндірілі. Машаға қарды жетін отын бәйдін көрін үйірдім дебіттер бары кәрене бағарабын Чырапчыттан Рима Егоровна үппіт, әғандеттің. Сәп, онында хеге отын ұратығы тені піппетті, бұл тасеттің есеттің қырасқалығы дістенелері. Икіс тәске таққа жақ бұдың хөпті. Икіс тәске планировка на второй свет тахтенете. Он был на беге такой, да, под второй свет, табагастах, полуде. Все-таки именно огром краты был ахтараде. Ольгин был на... Бастығы қосманық второй светін онығар бейіға площады бұдан нады деммен маны игровой қостен оңыр бұпыт ұртытығар барын. Оқ сып сұрдықты? Антон бұ бәдің оғылырғы хөп болуын деммен әме бардың краскалан көп сіпеді. Краска тұттарым әлбәғы де страница бар құрия бұн. Барда жерген арас үнгі краскаларды оғдынан барын. Омыз көрдіққы адын атын үнгі оғдынан барын бейбәдін қыратық қаян берінде. Какая дела у них? Костюм был коровом. Был Леночка, вот. Ага, коровом. Был урок второй. Бюджетный, бин, который от этого урока гала мехта. Бюджет дистанционный был на ди. Оно оголором, он юр хирдях полунар, демин, мандак, он рога на мопы. Он им бьем, когда джаман активный багаюоте. Он на батер оттамен дельбет. Тогда хайде тюспидем, олин куттамотен, мы бьем за оголором, мандак полох тарадет. Просто это так, оголор, кимера оттан тюспидаре бар болоте, я куттамотен. Олин, второй света хох, зато мандак полезная площадь таспыта. Он хох он работун кенне. Уехать уед костах бут, бу оголор бут кита дюлерде, аз бидилере, бейте мандак костах полох тахтемид, хаял бут. Когда ты говоришь, краска, ты говоришь, ты краска. Ага, а мы тут была она, бу тох, то мне краска лырбна, а себе Эка краски ден тут табун. Тут тар краскан барда сытаху, кыгыннары сайыннары хотуқын хэд. Барыларыгар маннык атырын, хаз бейде хоска маннык панулақтар. Ол керен жетін күрдікте, кіжік біле Америка кенетін күрдікте. Оны өтіктен, антон долғыламын. Бұ улахан кыгым қоға. Кене Эльвира ден, өңен әме стенелері барда краскалақ мас де болаға де. Қанандағына пшитай бота, онын болаңа. Мас де барда мас болара меха тоқығыз. Скучно, девушка, ну человек такая, ага, скучно. Ольгин была она, Бартон, а мы краска, она каспит. Околом пять талалар умы. Талалар, манды кому баравин ден, он это багастах краска, ну была мы, калировка тын таламыт, манды кала мы харсох краска, она кебеги. Вот и мне, конечно, Барта это хвот тут тахатын. Бруска, не, бруска, а мы знаем, что он краска, который был мин герметикты в нигенду. Бәғіт қайда білергетінен білген ондықты қырасқылылар, олғынан баран, мен ханауыр герметик тағы бұдан тұпсауай көріңіне ақтейбе. Бұл мандық өңхәп, өтіп мандық қырасқылымын, оны бұл мандық көстері атынде. Бақылеты көстібет боллағына ендейм. Құдықтың проф брус, конечно, тұпы боллаққына қайықын өп боллаға де. Дугуна сразу краска лыхан хэппула. Эээ, он тон салгы эсэ? Салгы хоспуд, бу кракыгым, хохо эти Леночка. Ой, уже манда хаябыт. Кене более яркая хэбулюр. То, бурыл булладе, олихен хохон өмэ бу манды. Кемэрэ? Аринжерген хоусте. Ага, эти кыспуд, улхан кыспуд, холобур, эти кустуктора хэбулюр. Олихен нек наклейкана, неген. Бұл оғабыт бұлағына бұлыт тен, еті фанерінің бәбіт бұғымы тұқтарын езгіловияларын оғырын бәбіт ұрынырғар. Оғы құғы интересіне болуқтақ дегені бұд. Білген ұлатан істіқтерін айығын бір бұлағына, ұлатан құстарым ұлғырер бұлағы. Олеген білген не туғыр маны көп түбәр оңырағады бұд. Конечно, ұлаттықтарын ағамындық розова ең түбілеріп болуқтары. Онда көріп бір топсарын бері алып бұлағы. Ұлатын істіғана айымен құғымен олар ең ең бұлағы.
барларын келин атын-атын оңырахата алыппыт. Ага, ыйыппыттар бұл қарашылар бет, оғылар қостары түхе болшы, аты білей рәсімерайын түхе болықтағы демейді. Шүгейе біті болар, онтон 10 квадратный метр хамай табыға стебін, бейінері боланы барларын батыр арып, сен бері оғыд әлбіқ болыға де, оны қаз бейділерін туспа бәді, туспа местелек боларын ғынан ағысты квадратный метр оңыр бұп бұд. Дебіт нұға бұқан бұдақ, нұға қыра бұдақ. Әй, сөп, аны салғы, аны олаттырдақ қыт. Аны екке олақ Қас бейді оғабыт маңды қоға атын-атын өңінеу. Көй қоңы талбық бұл, онына кенеені болан... Әне қарының оғыс дейді? Аға, қадар оғы болуы маңды бойша бұртайынай болуын деймін. Истенелері баратанын соп бұтып. Үші байыразы болан қалар, түбілі әбеті маңды қандағары жуой, тұйна, қайын күндірі жібеті. Бұл оғы қоға қолы бұр ұлт Оны бәйті мен бағарарын күрдік маңыз олардар. Гирлянда бағарауын дейді аңында гирлянда. Тоқыра постердары хөбілдір. Барды кенеяқа маңыз олар ұрғар. Удобнай болуын демет оңыр ахатылыр. Олы бәрі тұспай келіктер. Нұс баран олықта бүкін. Қаз бетте оғын бағатын жоттан. Аға, бұл қоля дер қолы бұр кене паннауда мен маңыз. Сән, ентеге Орбута фэмили буттен компаниялақтар. Наға шу еді? Қазбетті оға. Қазбетті оға. Қазбетті оға. Қазбетті оға. Аға күстук, хебекке бұл игровой оға кенеха. Оны бұқыра ол бұкене динозавр. Аға шу еді кейі бұл? Аға шу кей панны олар олық. Наға шу еді еді аға бұтан құрын барымын. Бұл қыра ол бұт құға болуқтақ, ол ғынан баран кені қырата бәт болуға де, қатан бәйті олар бұт, ол ғым болуғана бұл кені қытты туя бұт, кені бәйті маңдық қырақы ұғалуқтақ, оны білген қатан көдер бәт болуқтына, инстаграмға керен көрек құтын жәп. Бұл кені көп қырақы ұғалуқтақ, барақсан орыны маңын әрі болуға де, Бәй ағдың орды ұтты? Бастан бұланы масаң тұрбыта алара. Оны қойып бұланы келбіптер дебіт өнірді конденсатта атаға де. Олген үті дәлбі қая баран қалбыта барақса, на жүгі яғын әті дегене. Оны ұламыт қырасқалан барамы діне изголовия құты сайын кесіп. Сәп, күрәшілер біттен еті келбіт фундамент лентачнайда, дұ әбітер теплай полақту дебіттер, обсайнан Фундаминга әлбәк қатшы барын хөп, ол ғынан баран фундамин хамай мүтчуайта құты важнай болады, фундаминдің әлбәк тұтылықта, бігіл ентачынайы ордыру бұд. Наха мандық барды бетонай күрдік әлбәк бетон бар бад, ентачынай, оны лафет болаған әне қапыры соғыс болар деген ентачынай ген тал бұппыд. Олды бітер білі мандық тұлық бады? Кытытынан мандық бетонынан тұлық барар, контур барар. Қасы егер бетон күталдарды? Олар дәттен ұтың ғырави қаяны рүкірпілі айдылар, арматура байылар, ол үрдетінен мандық бетон залив айдылар. Оны тұлай бұд, оныншы күн қатықта. Үшіне дейлі қатырынады дегені бұл. Ол үхінен оның утеплениеда ұлған ұрол өнер, төйқа жонар әтелерінен ұрқиын ұғылы бұл тұқтар, мұсталары тұмны болыр үхіна. Бұл теплай пол бұдақ бейіне. Бейіне утеплениеда пирога ден болағана қарам оста. Ол үрдетінен сетка от мұшай, от ғырзынов ден, оны мелка келбеттерін құлдықына. Тоқ минеральная вата 20 сантиметров, онтон әме параизоляция, воздушная прослойка, оны ұжы мұста бұл келер. Олы қатаға не қаджа бұл. Оның сұғайылар ағай теплой полуға қайда ғылас болыр едетін болар, ғылас утеплениетін үші дүгін ұрық құтынады. Мен полистиролтан, білім полистирол ұғалар бұтта. Тұқы кене боланы сөвремене маны күтшірін тұқтақ ұшыны күтшатағаны бұл сен қалан қалар болады. Олғы минерайны вата бұдан ұрдыр бұқ бұд, минерайны ватаны мен тұттым ұлтшы дейін. Оты бәді жүді көндірді оға дейін? Бәді көндірін, екке ғылы бұға атақан не қаджамын. Қас күн айы пашы дәлі мостағы таласта деймі, олғын актуайны еген ұқтым пирог бола деймін ұлы қаян. Мансардай бұл әбіт жаңа сеттір, қайдаға дейін мансарда болағына арас Конденсат өскәбет аға білін көрек бүт, бұл қайдақ боларын, әме утеплениетің күрші кейінен үшөйдік бөлдек бітін ада. Одан үшөйді білбәкпен кергенім үшөйді көпседі. Оны түрген байдық бұл сән өзіл бүтін көдірек қа, екі сәдәске, әме манна бұл сұңдар сәдді аға бит, оны түрген білген Мария жөй байдық бұл қары жә, үшіге бүтті?
Учуген икки санузеллах бит. Аллара хунар хиртеях бит, бу уйхэ боланы оғылар санузеллар аден хэд. Ода мана сиралка бит турар. Онна болағына икки унитастах болар хамы чуге. Гюхэнэн әлбэг кихилях кит таған жекергенгетігер, арас болан қалын хэп болады. Оно возможность пар полагана, эльбе хоз ванной хосомор хатанди сюбеливи. Ого, он на том билде полади хам багара кинет. Ага, эльбе хтере девет, кимера хуна хартагана, кимера хамнер кирен багара гадемит, и не гонор пут. Ага, он на... Оба сушига евит, ага. Я хайл джип пёгат ебди биттер, джа, джаркен, чуй бай, нос баранджи элэха битти биттер, мария агарде, чурапчиттен, олус эльбе х... Ага, эгарде үппіттер, чурапчигитті? Чурапчигитті. Олыс бид дойдылақтырың ең көрінер үппіттер біттер ағай. Кергенген күтті. Түй! Ага, Машаға эгарде грантан ашидық көстіғын дебіттер, көпсегін дебіттер, жиғат күрік сала сырдық жоу ұйата болуын дебіттер. Күрдің көрінішілері күтті менеме күтті хабын, яхатын. Все да, но с бараном ухту тура группарован. Ахтал был на яха. Когда краешь дербит, сахаста вата сухпирини, рис, ангаран, карин, бегит, кута, бегит, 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 бег